Halo, selamat malam Sobat HP, para operator HP. Untuk hari ini saya akan berbagi cara memperbaiki HP Xiaomi Redmi 6 Pro dengan kondisi seperti ini. Kita nyalakan dulu ya HP-nya. Saat dihidupkan dia hanya masuk recovery, dan di bawahnya itu ada keterangan NV. Ini kalau di Indonesia kan kemungkinan NV corrupted. Nah, gimana cara perbaikinya? Berhubung ini HP-nya tidak, atau saya belum punya firehose-nya, maka mungkin ini akan kita perbaiki. Tapi untuk masalah NV-nya kemungkinan imei-nya tidak bisa kita kembalikan, karena kalau imei-nya dikembalikan akan kembali lagi masalahnya ini. Karena saya tadi juga sudah coba, saya masukkan imei yang baru, dia akan kembali seperti ini. Jadi mungkin akan coba kita hidupkan lewat UV box, karena berhubung belum ada firehose-nya yang mendukung chipset ini, ya terpaksa. Kalaupun lewat Xiaomi out, tetap akan dia kembali lagi seperti ini. Kita gunakan UV box, teknisnya nanti lewat ISP atau direct emmc. Oke, saya buka dulu ya. nya ini CPU-nya. Kita akan direct emmc ini menggunakan UV box. Kita lihat hasil dan prosesnya seperti apa.
lancar, untuk internetnya lancar, Chrome lancar. Terima kasih telah berada. Saudara-saudara, selamat sore. Hari ini kami akan mengupdate YouTube juga lancar ya, tidak ada kendala. Jadi HP ini bisa dipakai untuk YouTuber, untuk browsing, dan mungkin juga untuk WhatsApp dan segala macamnya bisa. Cuma saya tidak tahu apakah Play Store-nya berjalan atau tidak. Saya belum cek. Tapi intinya di sini maksimal sudah kita kerjakan. Yang saya tahu ya, berhubung tipe Redmi 6 Pro Sakura ini belum ada firehose-nya, saya sudah coba cari-cari, tapi sampai sekarang belum ketemu, sehingga untuk proses flashnya harus pakai out, pakai Xiaomi tool, Mi flash tool, pakai out dia, atau pakai UV box. Nah, permasalahannya tanpa firehose di UV box tidak jalan. Kalaupun pakai Mi flash tool, problem NV corrupted-nya itu tetap ya, tidak bisa down, tidak bisa finish. Dia akan tetap stuck di sana, karena kan proses di Mi flash tool akan nge-flash semua dia. Padahal yang kita inginkan itu hanya kita mungkin flash modem atau FSG yang cocok, itu aja sih. Permasalahannya untuk tipe ini, metode yang di Redmi Note 6 atau di Redmi S2 itu tidak mempan di sini, saudara. Ya, karena belum ada firehose-nya. Jadi kalaupun kita coba flash pakai UV out, ya kalau gagal ya hanya buang-buang kredit ya. Jadi kredit kita kepotong, walaupun hanya identify aja kita bisa kepotong kreditnya. Kalau gagal kita ulang lagi, ya akhirnya malah kredit habis, tapi NV corrupted-nya juga tidak selesai. Saya belum tahu apakah nanti ada update lagi setelah ini. Coba kita cari tahu. Tapi sementara ini sudah maksimal yang bisa kita perbaiki. Yang penting HP bisa dipakai.